Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Bueno mga tugang, maray na aldaw po sa Indogabos. Webes po ngunyan, pitsa 29 kan bulan kan Agosto 2024. Sarabay-sabay lamang kita. Welcome po sa programang Tingog kan Banwaan. Ang makakaibaan ta dyan, bilog na puwersa kan DCGB. Sa luwas, ang Mega Force Patrol sa panginot ni Chief Jimmy Nasalita. Sa 1st District, Sir Jomar Bien. 2nd District, si Sir Al Armario. Katawang si Karen Ala asin Jasmine Baloloy. Sa Technical Department, The Big Man Ramir Tanay, ang samuyang Chief Technician. Katawang dyan sa IT, sa Facebook asin YouTube, si Jerome Martinez. Siyempre sa production, Shara Maileron. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Katuwang dyan si Angel Mustaza, si Mary Joy Jeresco asin si Jenny Balyaran. Nakabakal na lamang kan tinapay, tabi. Day pa. Bueno mga tugang, sa pangaran po kan sa indong regular na kaibahan digdi sa programa, si Sir Pio Fernandez, kita mo nang mag-iriba-iba. Welcome sa programang Tingog kan Banwaan. Ako po si Joshua Bino. Bueno mga tugang, kumusta po kamo? Ngunya na aldaw ni na Webes, nagsaldang na sa girarayan na init ka na aldaw. Yan, very good ini mga tugang na dai nag-oran ta ngunyan po bagang aldaw iyo ang soft opening kang Pantaw Port duman sa munisipyo kan Libon. Ining Pantaw Port po baga ining Pantaw Port po baga mga tugang. Alayo na ining plano, alayo na ng proyekto. In fact, so Pierre mismo duman garingani nawara nakipaglaom sa publiko na makapagpadagos pa iyan, na makapag-operate pa ang pier na yan dyan sa Pantaw kan Libon. White elephant na nga na pig-consider kan iba, ta sobra kaaloy-aloy na bago mag-operate iyan na pier na yan dyan. Si Chief Jimmy nga na ito nakapirang follow-up na kayan. So munisipyo kan Libon pirang taon nang nag-alat para mapakinabangan iyan na Pantaw Port. So ngunyan po na aldaw mga tugang, nakatalaan ang soft opening kang Pantaw Port dyan sa munisipyo kan Libon. Di very good, at least day na sayang sa edipisyo, mapapakinabangan man giraray kan bako sana kan mga taga Libon, kundi po mga tugang mapapakinabangan kan probinsya kan Albay. Maaraman ta taod-taod sa mga report kan pag-iriba kung paano ang magiging pasistema kan mga operasyon. Siri Isay, ano ang mga maduruong dyan na mga barko, tayo ni po soft opening ngunya na aldaw, diba? So pasalamat kita ta at least na release man giraray iyan po na haloy-haloy ng pinag-aalat na operasyon kan Pantaw Port. Makadagdag po lamang sa mga pier digdi sa Bicol Region. Siyempre pag yaon an pier, yaon man dyan ang komersyo, may mababa na mga alimbawa, kung depende sa operasyon, mababa na mga produkto, pwedeng mag-openin na ruta, maging biyahe, mag-acceptar ng mga pasahero, depende po. Dito pa ugaring isis ang unyan, kung ano ang magiging pasistema. Pero at least ang good news po mga tugang, ay yaon na
soft opening na mapuuna ang operasyon kan na Pantaw Port aloy na yan ang pig-alat kung matandaan po nindo mga tugang si Governor Grex Lagman nagkaigwanin mensahe duman sa ginibong Stakeholders Forum kang Bureau of Customs. Ining Bureau of Customs mga tugang nagaplano sinda pigpaplansya nga ni na magkaigwanin containerized shipment operation digdi sa Bicol region kung saan may containerized vessel hali abroad direktang mabagsak nin mga produkto digdi sa Pier Canbic digdi sa Bicol region sa paagi kan Pier Can Tabaco. Tapos sa mga produkto man hali digdi sa Bicol hali mismo digdi sa satuyang reyon dahil na ibibiyay consign sa pang lugar outside Bicol region digdi naman mismo dyan sa Pier Can Tabaco i-export man pasiring sa luwas kan Pilipinas. Si Gov Grex ang saro sa nagtaonin mensahe duman kung saan na i-cover taman niya nadangog ta mismo na pig-anunsyar na ini mga mga first week siguro ini or first week ng August ini nangyaring aktibidad na ini duman nabanggit ni Governor Grex Lagman na target mi ngaya by end of August mabukas na ang Pantaw Port na na-realisar mananggad po mga tugang. Tangon yan aldaw, soft opening na duman. Yaon duman sa mga personahes ka na Provincial Government of Albay and sabi nga ni Anbisita, Secretary kan Department of Agriculture, si Secretary Francisco Chu Laurel Jr. And syempre sa iba pang mga department heads and iba pang mga personahes, opisyal, dyan po sa Provincial Government of Albay. Siyempre yun man dumangkan si Governor Grex. Kasi bago nakaoro ni Kuya Jimmy, si Sir Cedric Daep, ang pamayokan na Apsimo, and so iba pang mga opisyal. So alat-alatan ta mga tugang, at least good news ini para sa probinsya kan Albay, ang pagbubukas kang Pantaw Port, dyan po sa munisipyo kan Libon, Albay. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Bueno mga tugang, dagdagan taan istorya halipo dyan sa labas. Baretang bit-bit ni Sir Al Armario. Sir Al, good morning. Thank you so much, Joshua. May relasyon sa tuyang topic. Talagang provincial government na ang mapadalagan kan Pantaw Port. Na soft opening niyan bako ang PPA o Philippine Ports Authority. Aha. Iyo yan ang napagkasunduan kung matatandaan kay ito kan bago nag-eleksyon, panahon pa ni dating Governor Al Francis Bichara, nagkaigwanin kasunduan entry an DOTC sa transportation and an PPA na itatao na sa provincial government ang pagpadalagan kanina ilan panahon pa ni dating Governor Bichara. Iyo talaga ang saro sa priority niya na maging operational girara yan na Pantaw Port. Halo iyan na napabayaan and pagtukaw ni dating Vice Governor, kanyan Governor na Governor Attorney Grex Lagman, ipinagpadagos ang siring na plano dyan sa Pantaw Port. Kaya yun na yan ang tundag ngunyan, at least sa ngunyan, ang provincial government sa panginot ni Governor Lagman, talagang porsigido na ipagpadagos na ang operasyon kayan. And suportado man iyan kasaguni ang palawigan dahil ang takan mga enot na aldaw, iwa naman yung pasar na resolusyon na minasuporta kan siring na planong pag-operate kayan plus so gigibo na tax collection. Siyempre may mga buwis man dyan na makukuha income kan na provincial government. Iyan pigpaplansya na, naplansya na sa provincial government, pigilaw man na sa mga masod na alda, maging fully operational na, iyan na Pantaw Port, parte yan sa mag-improve kan transportasyon, asin na mga produkto na pwedeng makakinabang o mag-aragi diyan sa nasampit na lugar, base yan sa plano
kan provincial government na nasasagap na digdi sa Kapitolyo Provincial. Very good pala Kuya Alta, gabos na sa provincial government pati sa operasyon, siyempre pati sa revenue kayan pag-abot kan aldaw direkta sa provincial government. Correct. Kaya yan so kasunduan, kaya magayon ta at least sa roining nakulang accomplishment sa liderato ni Governor Lagman Ngunyan, as in pigilaw man na magiging epektibo yan sa nakulaon na bagay na maging operational girara yan na Pantaw Port yan sa Libon. Yes. Okay, yan pa ang mga follow-up Joshua digdi sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Thank you, Sir Al. Yes, thank you Sir Al sa dagdag na report. May kinaraman dyan sa operasyon nga ni po mga tugang kan Pantaw Port. Di very good pala. Ta sa operasyon Bilog, iyo an inkargado po kayan sa provincial government of Albay na luwas na so PPA. So provincial government ang ma-operate. Siyempre mga tugang, pag abot kan aldaw na magtuloy-tuloy an operasyon kayan, may ma-generate na income, na revenue, o at least mapapaduman po diretso sa provincial government of Albay. Di very good. Alright mga tugang, dagdagan tahan istorya. Hali po dyan sa luwas. This time, sa Premier Distrito kan Albay, Sir Jomar Bien, maray na aga tabi. Salamat Joshua, marinaga sa mga parantabay. Under investigation kan Tabaco PNP ang nangyaring abduction, reported abduction sa sarong lalaki kasudma sa Barangay Kubo kan Tabaco City. Ini ang kinumpirmaran ngunyan sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. ang bagong Chief of Police kan Tabaco. Sinabi ni Cerillo na nakaabot na sa kanyang information, may koneksyon sa aligadong lalaki na dinukot kan mga persona, armadong persona na lunad sa sarong van kasud mang udto sa Barangay Cobo. Alagad sa pahayag ni Cerillo, padagos sindang kinagsusoy-soy ang gabos na datos kay ni asin nangangapudan man siya na daingo na magparabirilog kay ano pa man na espekulasyon. Sundo na dai natatapos ang investigasyon kan Tabaco PNP. Magigirumduman na i-report ko nga ni kasubagong aga Joshua na matapos na makakuha ko ng information duman mismo sa Barangay Cobo na alas 12 kasudma sarong 64 anyos na lalaki. Ang edad na yun, kinumpirma na lang sa satuyan niya ni Lieutenant Colonel Cerillo. Ang habang matapos magbakalkan sa iyang isira sa sarong tindahan sa Barangay Kubo, biglang puminunduan sa sarong van kulay gray. As in, nagluwatan nagkapirang armadong lalaki, porsahan na ilinaog sa van ang biktima dang nagdulag na sa direksyon pasiring sa may sentro kan siyudad kan Tabaco. Nagluluwas mo dyan sa investigasyon kan Tabaco PNP na ang biktima sobra sa anong na bulan na nangangarkilahan man sana solo digdi sa Barangay Kubo. Daing kamit-bit o daing karibang pamilya, so dadidipisilan ang Tabaco PNP sa ngunyan na aramon ang background kay ni sa solamente ang additional information nila na nakuha nangarkila uminabot yan sa lugar na yan sa Barangay Kubo sa Purok 6 ang biktima nag-arkila kay Maistaran and nakasabay na nga ni dahil sa census. Tanagpa-record naman sa barangay na residente siya dyan na bilang dahil lang ta sobrang anom na bula na nag-isar. Aside kan, dahil ibang nakakaisip pa, kan background kan lalaking ini. Dahil lang ta kung may background, pwedeng masusugkan
Tabaco PNP ang motibo na madali sa nandiyan masususok. Pero kung yan, sabi ni Cerillo, padagusin daw sa pag-imbestigar. Siyempre, ang pinakain at nagigibohon, aram mo ng background kan biktima. Dahil ang takong daing background, dahil silang mabibilog na motibo sa nasambitan na pandudukot. Medyo challenging nakapo pa lang na- ini. Sa part Kuya Jomar kan polista, day relatives na pwedeng mahaputan. Oo, dahil aram kung taga-sain talaga yan, ang ng origin niya, ang gamit ng residensya, Kubo. ito mismo ng so-presenting pinag-arkilahin mo niya na lugar na harong. Mhm. So, iyo yan ang pangapudo na sana kang Chipo Police dahil nga na magparabirili kung anong espekulasyon dahil lang mabibilog sana yan ang motibo kayan kung maka-establisar kan background kan persona ang Tabaco PNP. By the way, nagsayo mga una, gusto ko tang ma-interview ni live si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. Pero nagsayo man ang una dahil lang sabi niya ma-cortical mo na siya kay Mayor Chris Alacman antes siya magpa-interview. Nainot na sa kortesikol kay Jomar Bien. Oo. Si Mayor nakatala na magabot ngunyan na aldawalig sa Metro Manila and ngunyan man naka-schedule na mag-cortical si COP kay Mayor. Sa agang-aga, may interview na siyang live. Mabuhat mo na yan. Actually, ansaro sa haluyo na bagangday naging si Populisan Tabaco Oo. na taga-Tabaco. Oyo, correct. Taga-tabako yan. Taga-Tabaco, taga-Barangay San Vicente. Narumduman ko kang enot si Colonel Eli Bron ang last na naging si Populis DJ sa Tabaco na taga-Tabaco. Aluyo noon ng panahon nito. Yan si Chip Cerillo, nag-istoryan sa Kuya Jomar na kahit na sa Tabako, nag-tricycle man siya, padyak, dyan sa syudad. Oo. Kaya aram niya ang pasikot-sikot man dyan. Oo. Kaya sabi ko niya, magayon niya kung magkaistoryahan kita kay ni Chief on Air, ano yung mga plano mo digdi lalot na sa diri mo ng lugar ang sa imong siserbihan sa malaw kan mga masunod na panahon. Saga na nga Jo. Pakikortesikol ko na nga Mayor. Nainot na sa kortesikol kay Honorable Jomar Bien. Yan kami, Joshua, magdagdag na bareta, Jomar Bien, DCTV. Thank you, Kuya Jomar. Abay na mga tugang, iwas na muna sa espekulasyon dyan po sa syudad kan Tabaco. Tabaka magbutwa naman ang istorya na kay tubaga may nanguha ngayang aki na puting ban. Ngunyan nga nanguha na kigurang. So, iwas muna sa espekulasyon hanggang day pa po natatapos ang dalagan kan investigasyon. Good morning good morning po kay Sir Raymart Buloy Balitian. Si Kuya Buloy, good morning po. Shout out po digdi sa Santo Domingo Albay. Kay Sir King Reynaldo, good morning po. Listening and watching from Bangkirohan. Si Sir Leandro Navarro Gianan, hain po si Sir Pio. Si Sir Pio po, Sir, naka-live po ngunyan tamay, importante pong pig-asikaso. Si Madam Bing Buen Bores, good morning po Madam. And si Bossing Tony Ke, good morning po Idol Tony. Si Boy Mata is watching. Ingat po Kuya Boy dyan sa 3rd District kan Albay. And si Bossing Jeril Aranya, here po sa May Tao Road, Legazpi City, Mi Aranya Auto Repair Shop. Nagpapaayos kan 4 wheels service ko po. Happy listening kay Primo Mi Aranya and D Aranya at kay Lon. God bless all over the world. Alright mga tugang, mabalik po ang programa makalipas lang ang nagkaperang pagiromdom alas 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Servisyong may puso.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! sa pamilya, Ganado! at syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang aran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule.
Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Happy listening po kay Sir Tony Reyes, ang matipuno po dyan sa LGU Legazpi, listening from 4D. Lapwaso naman ini Sir Tony. Lapwas na ni sa boundary kan Pulanggi. Happy listening po kay Sir Tony Reyes. Buna palan mga tugang, maray na pagkaaga, batiyon ta sa mga taga City Agriculture's Office kan Legazpi City. Magayunon mga tugang ansaindang Eco Park na pigmi-maintain duman po sa barangay Humapon kayning syudad. Duman sa Sitio Agna. 5.2 hectares po iyan mga tugang na hiwas kan sa indang Eco Park. Kompleto mga tugang, may fish pond, nin hito, nin mga tilapia, igwa pa nin mga tanuman, nin manlain-lain na mga gugulayon, buda prutas, may mga fruit bearing trees, buda may growing station nin mushroom, buda igwa pa nin anong apod niya ni kay ni aquaponics o hydroponics. Ining su lettuce po mga tugang, may petchay asin na iba pa. Pigmi-maintain po kan City Agriculture para sa masustiniran ang supply nin pagkakan digdi sa tuyang palibot. Tas iba pa pala dyan ang mga na-harvest. Iyo ang pigdadaraman ninda sa mga manlain-lain na aktibidad kan syudad, mga feeding program and iba pa. So iba man na ipapabakal na ibibenta para man sa maintenance kay itong Eco Park, di ba? Solar powered mga tugang itong Eco Park po duman sa barangay Humapon. Ngunyan ang plano bako sana magtapos as kumbaga tanuman, pabuhayan, padakulaanin mga sira, kundi magin sarong lugar para sa turismo digdi sa syudad kan Legazpi, di ba? Sa uso ba ganyan mga tugang mga farm na pigdadayo kan mga turista digdi baga sa daraga ining farm plate and sa iba pang mga lugares digdi sa probinsya kan Albay. So baka mag-aloy-aloy digdi sa syudad kan Legazpi, iyan po na yaon po dyan sa barangay Humapon na piga-maintain kan na City Agriculture Office buda kan local government unit, magin sarong sikat buda magayon man na pasyaran kan mga turista ta magkaigwanin mga darakula pang proyekto, improvements, development po duman sa lugar. Sabi makagnin na sementadong agihan kan mga pwedeng magpuro para share ta sa kunyan po mga tugang. Syempre daga pa pag medyo maran-oran malaboy, medyo madugi, diba? May pigpa-inspect, may pigpailingan duman si Madam Sheila Nas
Ta nakapasyar ako doon mga tugang kan nagkaigwa ki tree planting activity so mutya ng ibalong candidates. May portion duman na mahiwas na dating paruyan. Ngunyan piga iling-iling da sabi ni Ma'am Sheila Nas, baka pwede ngayang gibuon swimming pool. Di ba? At least pahaya-hayan kan mga pwedeng magbirisita doon. Medyo oraryo lang mga tugang pero yun talagang lugar, presko and paros. Di ba? So at least may dagdag lamang na potensyal para sa turismo para po sa syudad kan Legazpi. Maray pa ni si Daboy Mata ta nakasubad ki baraka diyan sa ano sa Libon. Ingat lang po kamo diyan mga tugang. May picture sa kuyang picture si Kuya Boy. Nag-abot na si Gob Grex duman sa Pantaw Port. Boda nailing ko ni si ano ini bisto kon pandok na ini si DTI Regional Director RD Dindo Nabol para po yan mga tugang sa soft opening kan Pantaw Port duman sa munisipyo kan Libon. Bueno mga tugang, saro sa naiiling tang problema po digdi alimbawa sa syudad kan Legazpi and sa iba pang lugar digdi sa probinsya kan Albay. Medyo malala na naman, grabe na naman kahararom ang mga lubak sa mga tren. Di ba? Na kumbaga nagko-cross man sa mga tinampo, pigaagihan man kan mga motorista kan mga bihikulo. Kasud ba napaagi ako mga tugang digdi sa may Barangay Bitano. Ini po bagang kunyan, tinampo ali kang sa may likod kan Gaisano. Diro-diretsoon mo, malawas ka duman sa may parte kan Legazpi City Grand Terminal, mula sa may SM City Legazpi. May release po baga dyan. Araro mo na naman. So City Engineering Office, bakit mga nakaaging aldaw, basta may nagapaabot din concern na nagreklamong araro mo, kikagan ki temporaryong solusyon, mina bugtak ki mga ki mga bye-bye, graba, di dampingan, na medyo makalibel. So tinampo, duman sa release, diba? Ngunyan ugaring, naguran-uran, so dinamping na, so iba mga residentes na nagdadamping eh. So, dinamping ugaring, siyempre, naglubong na, mauran-uran, nadugi. Kasuod may tricycle na nagkapirang minuto kay babalo na makahawas duman mga tugang, na bulot sa iyang gulong. O kung halimbawa sa ibang lugar ayan mangyari, tapos sakto padangadang naman niya sa tren, baka magkausa palagod ng aksidente. Ano do ang pwedeng maging solusyon? Ta siyempre Society Engineering, Municipal Engineering Office sa ibang lugar kaag temporaryo lang. Ta siyempre bako man din pagsadiri sa PNRan. Ano daw ang pwedeng maging simbag advice kan PNR kung paano kumbaga medyo magkaigwanin na marayray na solusyon digdi sa problema ito. Dipisil kung magkausa ng aksidente ang mga tricycle, ang mga motor nagkakaburlot, alo yun makaali sa release. Or baka sa mga local officials halimbawa Sangguniang Panlalawigan, sa Committee on Transportation halimbawa, or Sangguniang Panlungsod, baka pwede ngayang halimbawa ipaapod sa Sanggunian ining PNR, mahapot lamang kung ano ang pwedeng gibuhon na remedyo, makatuwang lamang ngaya ang lokal na gobyerno sa pwedetang gibuhon. Tangan ito ay masyadong magparararom ang mga kalot, mga lubak digdi sa mga pinamputa. Kung mag-initiar man ang halimbawa ang engineering office, ang lokal na gobyerno, baka madagitan man sinda, bako man din pagsadiri, baka makadanyar lugod sinda sa dalagan kan tren. So mas maray nakaaram ka ng PNR, sinda ang magsabi kung ano ang pwedeng magibong solusyon. Mga ordinaryong tao dahil man basta-bastang nakakadulok mag-apot sa PNR. Ako nga minsan hapot ako, nag-follow up kay istorya sa PNR digdi sa may barangay Peñaranda. Dahil man akong nakakauron. Dahil man kita kinakauron. O kung sa mga ordinaryong motorista baga, inda. Kung may makauron sinda, baka pwede sa mga local officials talugod ang magbalo. Buda mapag-urura naman so ibang mga concerns sa operasyon kan 30 gulpi baga sa mga nagka-aksidente kan mga nakaaging aldaw, di ba? Although dahil ang pinasabi na sala kan tren, siyempre sa inda yan, baka sala man kan ibang motorista aram nang maagi sa tren,
macros pa sa tinampo di nagkakabarangay kundi at least mas maray na mapaghurunan in one setting baga mga tugang nayaon sa mga local officials or ining PNR para mag-meet sa tahaw kung ano ang pwedeng mga gibuhon para maiwasan ng mga aksidente and ining problema kan hararo mo ng mga lubak sa mga tinampo and sa may parte man kan mga relays po baga mga tugang, di ba? O bueno, good morning kay Madam Rosana Balyarbare kan Barangay Baybay. Good day po Sir Joshua, pa-shoutout po sa tindahan ni Barrios and Zuichi Takoyaki Food Hub Main and Coffee Navy sa Purokwan, Barangay Santo Domingo, Albay, near Aleco and DCTV office. Salamat and more power DCGB. Bueno mga tugang, salamat po kan sa indong pag-antabay. Ako po si Joshua Bino, masunod na ang programa kan PhilHealth. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa